Hola mis héroes, mariposuras hermosas. No puedo mover la mano, pero sí puedo mover el brazo. Brazo. Ya. Mis héroes, mariposuras hermosas. Yo soy Aroa y no se les olvide. Estamos en otro video de slimes. Ya, por ejemplo, tengo este. Ven, tengo este. Acá. Y tengo este. Tengo ese nomás. Obvio, la tengo. Tengo todas. Ya. Bueno, empecemos por la plasticina. Es que esta, mira, no es plasticina. Junté plasticina con slime. Lo dejé por 10 días. Y después que pasé todos esos 10 días, no sé. Pero pasó mucho tiempo. Ay, esto huele así. Qué asco. Se me colocó morada sola. Uy, y no es como plasticina. Es súper blandita más que la plasti. Me encanta. Ay, estos lentes son para andar en celular. Pero es que como no vi bien el otro video, me lo colocó mi amiga Gabriela. Mi prima. Gabriela, que ya no está en este video. Bueno, es que vivimos en una mansión. Una mansión enorme. La habitación es medio chulete. Tiene una cámara estica. Me encanta la cámara estica que tenemos. Súper hermosa. Desaparezco. Ya, segunda parte. Hay como un slime. Ay, se me agarró la mano. Que es como... Es súper pegajoso. Me encanta, es pegajoso. Súper pegajoso. Mira, ¿qué pasa si hacemos esto? A ver. Oh, me encanta. No. Se me pegó. Puedo mover. Despacio mis deditos. Sí. Puedo mover despacito. Le saqué más pelo a la... Miren, aquí se me está hinchando, por ejemplo, la piel. Por eso tengo que tener eso. Chicos, tenemos un sofá cama, ¿los vieron? Ahí. Bueno, tenemos todo un sofá cama. Ya miren, aquí está la arena. La arena mágica. Me encanta. Ay, casi. Que se me dio vuelta a la calle. Justo me paró un poli. Un Paco me paró. Y por eso. Me paró la policía. Es que esto es comprado recién. Pero la plasticina no es. Oye. Miren. Uy. No se parece. Vamos a poner grande. Oh my gosh, me encanta. Me encanta. Ahora. El Lori. Está súper malo. No huele la. Bueno. Oh, mira, tiene una tortuga. Que puedes hacer castillos de arena. Miren, una tortuga. A ver, ¿qué más? Ok. A ver, ¿qué es eso? Uy, solo viene una tortuga. Qué raro. Ay, no, aquí mire. Aquí viene una estrella. Soy una estrella. ¿Qué más? A ver si hay algo más. No sé. Pregunto. Ay, se me agarró. Mierda. A ver, se me agarró. Ay, no puedo. No encuentro. Soy eso.
Qué mala suerte. Tengo 2 cosas y nada más. Chicos. Pero ¿cómo no me dijo ¿Cómo no me dijo la Catalina? Es que mira, Catalina es mi amiga. Ay, miren. Catalina es mi amiga. Miren. Y entonces ella me regaló y tenía un pulpo, tenía una estrella, tenía 2 tortugas. Y... ¿qué tenía más? ¡Ah! Ay, entonces... y tenía una cosa de un elefante. Y entonces a mí me mandó. Pero la tortuga también era gris. Ya, mira. Comenten en los comentarios cuál les gustó ya. Entonces, no se olviden cuál es mi nombre. Y dale click en la campanita. Y no te olvides de darle like y déjate like. Los quiero, los amo y los adoro. Los quiero.